Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Honorable Mr. Jauhari Sofi as a course lecturer language assessment. We are the last presentation group in this language assessment course, which consists of introduce myself. My name is Anissa Fitriani, my student ID 018, and there are my friends Afni and Riza. Okay, I will explain point beyond test alternatives in assessment. Jadi, di presentasi kali ini kita akan menjelaskan bagaimana penilaian secara alternatif secara baik dan benar di mata publik. Apakah hanya melalui tes saja atau ada tahap lain? Why then should we even refer to the notation of alternative when assessment already encompasses a range of possibilities? Jadi, karakteristik yang menentukan dari berbagai alternatif dalam penilaian yang telah umum digunakan di seluruh profesi diringkas dengan tepat oleh Brown dan Hudson. Sebagian di antaranya yaitu Number 1, require student to perform, create, produce, or do something. Number 2, use real-world context or simulation. And number 3, are non-intrusive in that they extend the day-to-day classroom activities. Number 4, allow students to be assessed on what they normally do in class every day, and so forth. Okay, next, the dilemma of maximing both practically and WSPEC. Tujuan utama dari bab ini adalah untuk menguji beberapa penilaian alternatif yang sangat berbeda dari tes formal, terutama tes standar skala besar, cenderung merupakan pertunjukan sekali pakai yang diatur waktunya, pilihan ganda dikontekstualisasikan, dilanggar norma, dan yang mendorong motivasi ekstrinsik. On the other hand, texts like portfolios, journals, and self-assessment are. Di sisi lain, tugas-tugas seperti portofolio, jurnal, dan penilaian diri adalah open-ended in their theme orientation and format, contextualized to a curriculum, and referenced to the criteria, objective of that curriculum, and likely to build intrinsic motivation. Jadi terbuka dalam orientasi waktu dan formatnya, dikontekstualisasikan dengan kurikulum, mengacu pada kriteria, tujuan kurikulum itu, dan kemungkinan untuk membangun motivasi intrinsik. Selanjutnya ada sebuah gambar grafik hipotesis di mana gambar tersebut menunjukkan kepraktisan pada satu sumbu dan otentisitas pada sumbu lainnya. Perhatikan korelasi negatif yang tersirat. Seiring dengan peningkatan teknik dalam WSPEC dan keasliannya, maka kepraktisan dan keandalannya cenderung lebih rendah, dan mungkin sebaliknya. Semakin besar kepraktisan dan keandalannya, maka semakin kecil kemungkinan Anda untuk mencapai WSPEC dan keasliannya. Gambar tersebut tampaknya menyiratkan keniscayaan hubungan. Tes pilihan ganda skala besar tidak dapat menawarkan banyak pengembalian atau keasliannya. Tantangan yang dihadapi guru dan asesor yang teliti dalam profesi kita adalah mengubah arah garis untuk meratakan kemiringan ke bawah itu hingga sederajat. Atau mungkin untuk mendorong berbagai penilaian pada grafik ke kiri dan ke atas. Tentunya kita tidak boleh bermalas-malasan. Menerima yang mungkin tak terhindarkan dalam semua pungutan standar akan tanpa WSPEC dan keasliannya. Dengan beberapa kreativitas kita atau usaha kita, kita dapat mengubah sebaliknya dalam tes ini dan memproduksi WSPEC asli menurut penuh dan secara pedagogis. Performance-based assessment. Before proceeding to a direct consideration of types of alternatives in assessment, what about performance-based assessment is disorder? There has been a great deal of praise in recent years about performance-based assessment, sometimes merely called performance assessment. Is that different from what is being called a summative assessment? Performance-based assessment implies productive, observable skills such as speaking and reading of content-valid text. Such performance usually, but not always, brings with it an air of authenticity, real-world text that students have had time to develop. It often implies an integration of language skill, perhaps all four skills: the
case of project work. Because the tasks that students perform are consistent with course goals and curriculum, students and teachers are likely to be more motivated to perform them, and opposite to a set of multiple choice questions about facts and figures regarding the solar system. Okay, thank you for me.